Hello, Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Ngai gaw htoi shingni hpe galaw hpang ai, Labya Doi Nan rai nga ai. Htoi shingni gaw lai sai 2013 ning January 9 ya shani hpang ai hku re. Shara gaw ndai Sam mung i Muze kaw rai nga ai. Ya nu wa ni, ramma ni hpe mahkawn langai mi hte rai nna, kumhpa hkung rai i, Karai Kasang man e grau nna lu sit shang na matu, tingse ni, music ni grau nna hprang lu na matu, chye wa lu na matu, ndai zawn na online kaw na mahkawn shingjawng lamang langai mi galaw ya mi hku re. Dai gaw grai shakawn mahkawn rai nga i, worship nawku ai hte seng, ngai hpa n hkrit ra ngu ai ga baw re i, ya ten masa hta hkan na, anhte ni shawng lam n sa rai tim, hpang kaw na kyu hpyi let, anhte hpa n hkrit ra, ngai hpa n hkrit ra ai, ngu ai n-gun jawm la na matu, yaw shada ai rai nga law. Nambat langai lu wa hpe gaw, sen 2 kumhpa na re. Nambat lahkawng lu wa hpe gaw, sen 4. Nambat masum lu wa hpe gaw, ngun 5. N lu ai wa mung, mahkawn hte guitar music ni chye mat wa na hku re. Rai sai, kalang mi hkawn dan na re. Nye a maga, nye a maga, galoi mung ngai hte rau nga. Nang hte san na, nang hte hka na, galoi mung ngai n gwi ai Madu, nang gaw nye a n-gu, nang gaw nye a atsam, nang hta lai kadai n nga sai. Nang gaw nye a shawng lam, nang gaw nye a shingran, nang hte sha ngai rau rai yang, ngai hpa n hkrit ra. Nye a magau, nye a maga, galoi mung ngai hte rau nga. Nang hte san na, nang hte hka na, galoi mung ngai n gwi ai Madu, nang gaw nye a n-gu, nang gaw nye a atsam, nang hta lai kadai n nga sai. Nang gaw nye a shawng lam, nang gaw nye a shingran, nang hte sha ngai rau rai yang, nang gaw nye a n-gu, nang gaw nye a atsam, nang hta lai kadai n nga sai. Nang gaw nye a shawng lam, nang gaw nye a shingran, nang hte sha ngai rau rai yang, ngai hpa n hkrit ra. Tsawra ai nu wa ni, ramma ni, kadai tim mai shang lawm ai. Shang lawm ai gaw, myit tsun sai hte maren kita tinang hkrai dum ra ai, mahkawn hkawn ra ai, harmony mung, alto, tenor mung tinang hkrai galaw la ra i, key gaw tinang ra ai mai i, ndai hte numsha ni ji du hkra, ndai i, ndai ya ji pungsan sha rai nga i, ji du hkra mai hku re. Mi, mi, re, do, do, mi, re, do, mi, la, so, la, do, so, la, so, so, la, so. Dai ni mung yu na hku re. Ndai dum hkawn ai shaloi i, kita gaw grai ja taw kun i, nsen sha kya taw i, kita ja taw i, n ram mu, kita kya taw i, nsen ja taw i, ndai ni hpe mung yu na hku re. Nang gaw nye a, ndai gaw alto rai nga lu. Mi, fa, so, so. Nang gaw nye a n-gun, nang gaw nye a atsam, nang hta lai kadai n nga sai. Nang gaw nye a shawng lam, nang gaw nye a shingran, nang hte sha ngai rau rai yang, ngai hpa n hkrit ra. Dai gaw nau nye ai majaw i, soprano nsen hte shap ai wa hkawn tim mai ai, n hkawn tim n ra i. Rai sai, tenor gaw, nang gaw do re, nang gaw nye a n-gun, nang gaw nye a atsam, nang hta lai kadai n nga sai. Nang gaw nye a shawng lam, nang gaw nye a shingran, nang hte sha ngai rau rai yang, ngai hpa n hkrit ra. Harmony mung pyaw hkra hkawn ra hku re, soprano zawn sha i, main vocal zawn na shi mung pyaw pyaw di hkan ra hku rai nga. Kalang na anhte harmony hpe anhte choir tenor zawn, alto zawn, duk duk rai na anhte ni chye galaw ga ai, choir hte n bung ai hku rai nga i, ndai gaw, grau nna sala ni bang ra i, nyem tsaw, dai zawn rai na, hkan galaw ya shangwi ra hku rai nga ai i, dai hpe ma pyaw hkra na jawm sadi hkawn ga, ya lang na ndai mahkawn shingshawng ai gaw, ndai yaw shada gaw Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai lam hta grau nna myit kraw lawang hte shakawn lu na matu, tingse ni mung grau sharawng, grau chye dum wa na matu, mahkawn, ndai yu yu hku sha n re i, harmony ni hkawn mayu ai myit ni, harmony chye hkawn mayu ai myit ni rawng wa na matu hpe yaw shada hku re. Chyeju kaba sai i, ra ai lam nga jang mung, bai shana hkat ga, ndai Htoi Shingli Music Center i page hpe mung follow, like galaw da ya marit. Ya hpang e mung, ya anhte ni lamang ni grai naw nga ai, ya anhte Wunpawng myu sha ni yawng a matu rai nga ai, kita ni sharin ya ai lam ni hpe mung galaw nga ai hku rai nga ai, yawng hkra hte i jawm yu la, jawm sharin la rai na, Karai Kasang hpe shakawn ai lam hta grau nna rawt jat wa hkra, i Karai Kasang hta kabu lu ai ni yawng hkra byin tai sa wa ga ngu yawng hpe ndaram mi hte hpungdim ai rai sai law, chyeju kaba sai. Nang gaw nye a n-gun, nang gaw nye a atsam, nang dai n nga sai.